Omosubati oyomo akaba ase erelationship ase egeka kia emiaka ebere bare nomo nomongwana gete igaa omosae bwa emiaka ya igatwa. Bare obosani. Bare obosani kabisa. Bagacha bagatigana, ekero okoburukana ng'a omwochoko nokobore sometimes. Nabo okwenyora ensemo gete. Banto bataiboiri amo mpaka bambe batwomana. Eh. Nonya na abaiboire amo actually. Kai, lakini mono mbuya Gotwomana gwate- nkoro. Lazima motwomane ase ense eye. Bono, mosubati oyo, mbanchaine na omosacha oyo, ya banchaine buya, ekero bono baika bagakorekana bagaetana. Omosa omokungu agateba ng'aki, ah, otherwise umeniwestia time, eh, mimi wacha niende. Omosacha oyo akamoboria naki, okay, unataka kwenda? Yaani okogenda okwo otagete kogenda igo omineti ng'a totigane? Okay, aye ase akogenda korwa ng'ai? Eh, bono- Okay, mbamenyete amo? No, tochi na obosani. Obosani. Eh, bono okomoboria ng'aki, ng'aki bono gwataka kore ng'aki bono kwarengereria, igo okwarengereria ng'a igo bono totigane. Eh, kera omonto akore ebinto biaye, gose ng'aki omineti goteba, eh, bono inche narosire, tindochi mwe tindochi ase ebinto ebi birochi gochia, ng'a nchere inche ng'ende kobana. Okay, noisanegete kogenda? Inche mbuyande am set to go. Gwatekire time komake a decision eye. Okay, gokorwa aa buna gwateba nkogenda ore, kende nkere naende kwebira kerache komake naende oirane gocha, kende kiane nkeiya. Okay, kwanachire ekina buya ng'a nkogenda ore, ekina naki nachete, kende nkere oroche naende orachi korengereria oyo ochi koirana magega, Ehe, nonya na ekemo nkeiyo. ehe. Aha bono ase gwantiga, Nkochaka gokora settings chiane. Nkochaka kweroberi bono. Nkochaka kweroberi kibyangu. Ekiagera man must live. Exactly. Eh, ekiagera I, you know I have to I have to move on. Obogima lazima bogenderere. Eh, eh. Ingochaka kobeka amaroso ane. Bono nintagete kobeka oboroso bwane enchera yane eng'ao ekiagera bono ntoiyo. Naende ochie gotwara ebirengerero naende bigotaka koburukania oboroso bwane. Tigotaka gokora gento buna ekio. Okay. Omosubati agakana. Agakana. Ninko omorembe. Notware mochando onde naende oroche oratake ensoro bono otaragenda. Inche neunde ngiri egento buya kere nachire. Namuire. Eh namuire, okay. Gaki nimbwate kende kiao ngokoa ogende osoke gochia agwo. Notake nonya na efe, notake nonya na efe ogochiera. Kende kere keragere ogakere esimi. After meeting eye. Ekiagera nabo orabe tonyora naende equally. Inche twakoranire eh, na- o- onyuma ache maya, okay naye agende ase ogotacha bonya kogororoka. Ehe. Mosubati oria agesitondi akagenda gochia moino. Ebuseki yaye. Ebuseki yaye, akeminamina gochia moino. Igoro tokiabegete. Akagenda chie ebitambe ebi. Ebikuomi chintang'e pa. Akagenda. Ase amasikani amanene. Gaki, ekero agenda, omongwana oyo agachaka settings chiaye taireti geka, agachaka kweroberia buna gwateba. Kobeka are oboroso. Akaritomoririe ekona. Agapimania ekona omanyete egekobi ekebiro gekobekwa kia igoro moino na moino. Agateba ng'a igaa mbuya, omanyete Agachaka oboroso. Eh, akanyora omosubati omwao, enyangi egacha omotwe. Ase omosubati gose ase omosacha? Ase omosacha enyangi onye gokora enyangi bono, okay, enyangi buna koyebanka ande. Bono, omosacha oye ataranyara korengereria tochire nonyorire omogeni omoyia nkona kobanga bare, ebirthday yaye yarenge obwang'e obwo. Ebirthday ya omosubati? Ya omosacha oyo. Omosacha oyo. Eeh ebirthday yaye yarenge obwang'e obwo. Agachora ase gete akogenda gochengera ebirthday yaye. Bono kabangire ebirthday rituko erio maambia saa mbiri. Akanyora emessage ase esimi yaye naende korwa ase omosubati oria. Oyo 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 ochiete. Oyo nyarogendo eh, nya- okomotebia ng'aki igo baratige omanyete emetienyi ang'e ebere, Ehe. ebere erochie etato. Ehe. Okonyora emessage ng'aki, omaete igo onde mosigo. Omongwana oria naende omanyete omonto na omonto, naende ebinto mbire biragosaria emood okumia ng'aki, oyo eka agoteba ngento ki? Omonto oyo ntwaboranetie amabori tokaborania naende aka nere ochagetwe igoro ya ogotigana togatigana, bono eka arika ngento ki? Bono omosacha oyo agasinywa omanyete ebirthday ekaburukana, agatwara omwochogano bwa ebirengererio. Nabwate omogeni omoyia. Akorienti. Eh, akorienti induction gwatebete korwa Induction, Eh, ragere tonya komora ng'a eki ebinto bigendererete, bono akairora akomenta ebinto bire omosacha ogochi korengereria, kwaengage ebirengererio ase egete, nabo oraborigwe ribori na omonto more nere otabanane, onya gokoereria egento eke. Obori ng'a eh, Eh, otabori notegererete. Ng'aki? Ehe. Omosubati onde omwango barenge nere akamosoma ng'aki, ano Egento nkere kiachenchire nki sana. giaba nki giakobera eh? Omochando omochando ki okonyorire aa? Rinde oche tori buya, nabo otigerwe aroro korwa korumaine inki kiaba? Esimi kwanyora embe. Esimi kwanyora embe, ah no, I'm okay, I'm okay, I'm okay. Omaete agasiboka, akamotebia iga tiga ngotebie okoba bono ningwanchete na rinde rionsi tintageti binto ebi biche koreta monyogiro. Na oboroso ng'endererete koagacha. Omonto twatiganete nere ondikeire emessage iga asome aye bweka buna andikeire. Eh, ng'a so and so you know I'm pregnant, eh. Bono omonkwana oyo akoboria naki aa agataka areply ng'a eyang'o. Eh, lakini Ekiagera agatiga. nkwatebete ng'a- Eh, omoiseke oyo akamotebia iga, this is a simple thing, inche naamwete koba naye, naende ekero nachete oyo timonyoreti, so benyogire yaino eywo moranye gotiri to tokagania ng'a fegiti. Naende ose gotaka nabo ngocha ime todili naye to nkokonye godili na oyio, imorioka. Ase bono, karatigane ebinto ebi, tigana. Lakini omongwana otachieti gotwara morembe, mpaka bono iga, tarairaneria message eria. Lakini oyo bare nere, iga agoteba ng'a tigana, wachana na huo upuzi, omonto ekero achire ochire, an opportunity comes once in a lifetime. Omongwana one namoboretie buya sana ng'a nore sure ng'a gento nkeiyo keragere ochie kong'akera simi. I think ogokira kia omongo ogokira kwa omongwana oyo atarairaneria emessage iga agenderete ko retrieve chim iga agenderete ko retrieve ebinto amotebeti korwa long term memory. Yes. Eeh amanye komanya ng'aki agokomposia emessage ya okomoiraneria. By the time bagotigana nere, konya mosubati otaramanya ng'a nare mosigo. Ni baadhi ya maswali Eh, roche enchera eywo giakobera nabo giabete omongwana oyio igo, eh. Bono gwatugutire gwatugutire ebahati nki okorera nki okorera. Lakini naye ekiagokendesia egento ekio. Egiankendesia because Eh, I ya- cannot imagine but secondly enchera omosubati oyo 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 bono oyo ogendererete koroserigwa eground Ndio. enchera arespondire I think nabo arasupport sana omosacha oyo even mentally. Eeh, nere ogochia komoreta ang'e sana. Naende egento kende ekenene omosacha oyio akorete nokomoeresa ekeene Eeh, ekeene nki kere. eh, bono oyo, oyo nere ogochia kobwania Ekiagera omosacha it- oyo. yes nere ogochia kobwania omosacha oyo lakini mosacha oyo onye agetiga omosubati oyo Ah. ediscover bweka omonyene then Kwisha. a situation eng'ao could have presented Ingekuwa itself. shida babu kubwa. Kwa shida babu kubwa. Huyu mwanamke ana lake? Nani oo? Huyu mwa oyo nyagotwara mesigo. Egento ndoche oyo nyamosigo, Eh. egento kerabe, Mm. omwana oyio okoiborwa, Mm. Airwe ensemo eye. embinu erigigwe embinu erigigwe eh, omwana oyio aenekigwe ekero aenekigwe Obounenki bokorwa boke. gentleman eye ere na omwana oye Yeah, nabo ago come through. Gwateba ng'a embi- Support. embinu erigigwe Yeah. ekero aiboirwe obomaene botoke Chance teri buya. Eh, ense ero teri buya na ekeene. Keratoke mongwana otaiyo route eyio, Eh, rigia eruti igaa. omonto arigie eruti igaa arore ase agosoera, gose nere asetie ebirengererio, amanye ng'aki eke na ekeegwa, buna ebibiria egoteba. Kere mapema. Eeh kere genkio iga mbuya, omonto achake kweroberia amanye ng'aki, Yakorori gochia. eh, iga iga nanyorete emekora, ngagakaga ng'a ngokonyeka ande, kwisha. Nabere igo. Lakini naki omwa- omwana o Teresia agoteba, tobasa konacha. Gokonacha? Go- gokona eh? Gokonacha omoragia, Gokonacha omoragia. etoke kwarengereiri. Toka kwarengereiri. Eeh, nabo omwana o Teresia agokwana bo.